Hello, hello, December ni 13 zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nan dam cio lai ka zumh. Cu zanglei kan ruah ding pawl he thawngpang linsa ngaimi lawng te an si hna i thawngpang ṭha zong um, thawngpang chiami zong um i thawngpang linsa mi zong um i nai Kiamtlang sakhan Chinland Council kut in sac ralhrang nih an lak ṭhanmi Hakha pawng Chinland Council kut ah phak ṭhan timi le PDF Zoland le CC karlak ah buainak kong, ZRA le CNA karlak ah CC ralkap karlak kahdohnak ah hliamtuar kong, cun Mindat bawm thlak kong, Falam dirhmun le a dangdang ruah awk a ummi tete kha kan ruat ṭhan hna lai i tuzanglei thawngpang kan ruah ding pawl hi ngei a nuam dingmi zong um i ngei a nuam lo ngaimi thawngpang tete zong um. Atu lio ah cheukhat nih thi ding i nunthap in Myo Hlan ralkap an do lio ah cheukhat nih pengtlang hriamtlai ai ti vemi hna nih buainak a siammi an um peng i Myo Hlan lei a ṭangmi le Lungthin thiang lo he ral a domi tampi nih buainak an siam peng ve caah hnahnok ngaimi tampi a um i mah pawl kha fianter khawhnak ka van fianternak ka van tuah lai i thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel hi subscribe tuah ṭhan u. Zeiruang dah subscribe tuah kan fial hna ti ahcun ningfatin Chinram ah Laiholh tein thawngpang kan chimmi le Chinram ah cangmi Laitlang ah cangmi kan ralkap hna kahdohnak kong he pehtlai in siseh, Thawngpang a cangmi vialte Laiholh in kan chim pengmi hi ra thei ve hna sehlaw ra hngal ve hna seh ti kan i duh hna caah kan YouTube channel hi subscribe ra tuah kan i timi hna a si. Subscribe nan tuah ahcun nan phone ah automatic in thawng kan chimmi kha lut colh i nan theih khawh peng ve lai. Cucaah thawngpang theih a duhmi le hngalh a duhmi na si ahcun The Chinland Information YouTube channel hi subscribe in ra tuah ve ung timi kha kan in sawm ṭhan hna. Asiahcun thawngpang chung kan lut lai i pakhatnak ah nai Chinland Council ralkap nih Hakha le Hakha khuapawng ummi Hakha le Thantlang karlak Kiamtlang sakhan an ra lak ciami sac ralhrang nih an ra tin ṭhan hna. Mah an ra tin ṭhanmi hna Kiamtlang sakhan kha Chinland Council ralkap nih an va lun hna i An va kal hna tikah sac ralhrang pawl an zam ṭhan dih ve ti kha thawngpang kan theih i Chinland Council ralkap kiamtlang sakhan cu Chinland Council ralkap sinah um ṭhan cang timi kha thawngpang ṭha kan thanh khomi hna a si. Nai ah chikkhat te sac ralhrang kut ah a um ruangah mipi a lung a vaivuanmi kan tam ngai i Kan pasalṭha hna an mawhchiami, an mawhchiami le kan pasalṭha hna zeihmanh an si lo timi te tampi nan um. Asinain kan pasalṭha hna nih atu an lak ṭhan cang i an kut ah a um cang. Cucaah a thazaang darmi na si ahcun rak i nuam ṭhan cang law, a ngaithiam na si ahcun rak i lawm ṭhan cang timi kha sawm kan duh hna i Le nai ah auto tlang laknak ah khan sac ralhrang a zammi pawl kha Thantlang lei ah an pan tiah thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in cheukhat nih Thantlang lei i a zam lo, zam loin auto tlang lei auto tlang i a zammi pawl kha Hakha ah Hakha an lut timi kha thawngpang a thang. Le mah kong he pehtlai in zaanglei kha kanmah ralkap hna ka hal hna tikah an ka lehmi cu Awṭu tlang i a zammi hna kha a si loin kanmah kan theih ni ahcun Kiamtlang sakhan ah ummi pawl kha Thantlang Hakha khuachung lei ah an luh bia tu a si in kan theih tiah an ka chim. Le Hakha khuachung ah ke in a lutmi kha zakhat ah zakhat cu kan fiang lo nain thawngpang kan theih ni ahcun minung zeizah satim cu kan thei lo i kaa lutmi pawl kha Auto tlang i a zammi Thantlang lei ah a zammi pawl cu si loin Kemtlang in a zammi pawl tu an si lai tiah kan zumh timi kha amah lei nih tuzang le bia in an ka tuah khomi si i ṭha te ka hal hna hnuah mipi sinah kan thanh vemi hna a si. Asinain amah zong nih zakhat ah zakhat fehter in an tuah kho ve lo i auto tlang i a zammi Thantlang lei ah cu an si lai cu kan zum lo ti kha an chimmi le an phuanmi cu a si. Le a pahnihnak ah nizan hrawng ah leng ngaimi December ni 12 a leng hrawng ah December ni 12 hrawng ah a leng ngaimi ZRA le CNA Chinland Council karlak kahdohnak he pehtlai in. Chinland Council umnak hmun Tidim peng, Tidim district Lentlang ah ZRA han nih an va kal hna an va ka hna. CC ralkap nih anmah vennak ding ca tiin an kap ve hna i an van kah hna tikah ZRA lei tu kha zammi an zam hna i hnu an tawl ṭhan. Le an tawl ṭhan i mah kong he pehtlai i zohfelnak va tuah tikah thi le hliam kam hning karlak ah cun um cu an chim lo. ZRA lei tu in hliamtuar an tam pah timi kha thawngpang kan theih khawhmi a si i mah kong he pehtlai in ZRA an zam hnu ah khan Chinland Council ralkap nih ZRA pawl umnak hmun ka zohfelnak an va tuah i an van kir pah ah Chin Brotherhood an umnak keih cross a ngai i tent a hau caah cu hlan cu ṭin tein PDF Zoland pawl an umnak hmun Chin Brotherhood umnak kha CC ralkap nih information pek cang hna. Asinain PDF Zoland nih luter an duh hna lo i kal an sen hna lo caah an kam hning karlak ah buainak a um i meithal i kahnak ngai cu a um lo nain kut i thlaknak le i vuaknak belte cu a um timi ka thawngpang kan theih. Atu lio hin tluk in Min Aung Hlaing zeitindah kan tei khawh lai kan buaipi lai kan ti lio ah cun hna hnok mi ZRA si hna seh cun pengtlang hriamtlai cheukhat hna CC ralkap hin tluk an do i an kalnak lam ti an phi piak hna i an khammi hna hi ruah tikah lung cu a fak i an nuam lo ngaingai. Zeidah kan domi hi si timi hi atu tiang pengtlang hriamtlai cheukhat kan i fiang lo. Ṭha tein khua kan ruah caan a za cang i a cu cang. Chinland Council hi maw kan do i Chinland Council do ding ah ding ah maw mipi nih hin hriamtlai hriam a kan tlaiter i meithal le meithal kuan a kan cawkpiak i ṭingṭai he a kan kaiter timi zawn ṭha tein kan ruah a hau. Mi Aung Hlaing do lo i hin tluk in Mi Aung Hlaing a do cu ma mi CC ralkap lam kham le lam phih hiti buaibainak siam peng hi a phong zong si ti lo ṭha tein khua kan ruah caan a si cang. CC ralkap nih PDF Zoland sinah seh Brotherhood sinah seh lam an kham ve hna cu a herh ning kan chim ve ko lai. Asinain ZRA pawl he buainak a ngeimi CC ralkap arkir mi lam rak kham hna i luter sian lo timi hna, kai cross sian lo timi hna kha a phung si lo. Chinmi le Chinmi kan si. Ral kan si lo. Cucaah kan lung a fim a cu cang i mipi zong nih zoh sawsawh awk an ṭha ti lo timi kha chim ka van duh chih. PDF Zoland nih CC ralkap kai cross an sen hna lo an border cross an sen hna lo caah an pahnih karlak ah kutthlaknak le buainak tete zong um timi kha thawngpang kan theih ni a si. Le a pathumnak ah Falam kahdohnak hi kahdoh a fak i Falam kahdohnak kong ah atu lio Kawl media si hna seh cun Laiholh Laiholh Hakha holh siseh cun Falam holh siseh cun Tidim holh pawl in cun Mizo holh i hmunkip kaa kip ah an ṭial hna i a khat in a khat. Zeidah chim ka van duh ti ahcun Tidim Falam kahdohnak ah hin PDF PDF Zoland si hna seh cun Brotherhood chungin tampi nunnak a liam i hliam a tuar ko hin tam ngai nih an ṭial i keimah nih cu zakhat ah zakhat fehternak ka tuah kho lo. Le tu tan kahdohnak ah hin Brotherhood lei hin nunnak a liammi le hliam a tuarmi an tam ngai tiah thawngpang kan theih i SSU ralhrang nih cunglei kahdohnak zong an tuah. Cun hriamnam zong tam ngai an lak timi kha Brotherhood sinin kan theih i Brotherhood le a hriamnam le an hriamnam pawl tam ngai an lak i SSU ralhrang nih bomb vanlawng kahnak in siseh cun tanglei kahnak he an hliammi le nunnak an lakmi tam ngai um tiah thawngpang kan theih i Falam kahdohnak ah Brotherhood le ram le miphun caah ti pengtlang cheukhat caah nunnak a pemi tampi an um timi kha thawngpang kan theih i cu ve bantuk in SSU ralhrang lei zong thi le hliam tam ngai an um ve timi kha thawngpang kan theih ve ning a si. Le Falam kahdohnak he nizan ka ca linsa tuchun hin tluk in kan thei lo. Le nizan kahdohnak ah kha kamhning karlak ah hliamtuar le thi an tam ngai timi kha thawngpang kan theih khawh mi a si. SSU ralhrang le lei nih hriamnam zong tam ngai an lak timi kha media cheukhat nih an ṭial ning le thawngpang kan theih ni a si. Le zakhat ah zakhat cu keimah nih ka fehter lo nain online chungah khat in khat i an chim ning tein ka ṭial ve mi kha a si. Ka van chim ve mi le ka phuan ve mi le ka peisuang ka ṭial mi zong kha a si. Le a donghnak le van chim ka duhmi cu Mindat kahdohnak zong hi a fak fak tik ah Mindat hin tanglei kahdohnak cu tluk in a fak lo. Min Aung Hlaing nih cunglei vanlawng i fak tuk in a kah hna i a ṭhuat hna caah Brotherhood lei le AA lei nunnak a liammi le hliamtuar zong an tam ngai. Mindat khua chungah timi thawngpang kan theih. Cun atu Mindat kahdohnak he pehtlai in le atu lio Rakhan lei zong kahdohnak um i mah kong he pehtlai in cheukhat Brotherhood lei Matupi Brigade 1 lei in nunnak a liammi pawl Orlan chungah an tarmi tete a tam ngai. Mah kong he pehtlai in bia hin pathum a um. Pakhat nih cheukhat nih Rakhan kahnak ah an thi tiah an chim i cheukhat nih Mindat kahnak ah Brotherhood lei nunnak a liammi an si tiin an chim. Cun cheukhat nih hi nunnak a liammi pa hin kanmah inn pawng si i nai tutan kahdohnak ah nunnak a liammi a si tiin an chim i nain Brotherhood supporter nih cun a paw a paw an paw an paw hna a fak caah an nunnak a liam tiah an chim. Le an paw fak sehlaw paw fakmi nunnak a liam i ningkhat ah pahnih um cu a mak ngai ka ti. Le an chim dan in ka cun paw fahnak in nunnak a liammi tiin Brotherhood supporter le Brotherhood le cheukhat nih an chim. Asinain civil minung a pawngkam ummi le a theimi nih a thiat theimi cheukhat nih cun kahdohnak ah nunnak a liammi an si. Kahdohnak ah nunnak a liammi kan ram ca nunnak a pemi hna a paw an paw a fak in nunnak a liam ti hna hi an chimmi cu a pawi taktak si. Chungkhar ca zong a fak, cu an mipi ca zong a fak timi kha an phunzai ngai. Le zei si poah ah ram ca nunnak a pemi le khua ca nunnak a pemi le pengtlang ca nunnak a pemi si cu ṭha tein chim ding si ko. Li in pasal ṭha hna nunnak a liammi hna chim le vei kha a phung zong si lo. Chungkhar ca zong ah a fak, cun pengtlang ca zong ah a fak i khua le mipi ca le ca le Chin mipi ca zong ah a fak. Cucaah tutan kan pasal ṭha hna nunnak a liammi kan pasal ṭha hna hei ti ko si law brotherhood le cheukhat an nunnak liammi hna an paw a fak le cucuan a ei sual le an nunnak liam timi pawl in chim ve kha khattelei ruah cu lung a fak ngai ram ca nunnak an pek ko ahcun maw cheu cheu thum ah cheu hnih nih kahdohnak an nunnak a liammi an si tiin an chim i an phonmi si caah khan kahdohnak an nunnak a liammi an si ahcun ṭha te mipi sinah a ram caah nunnak a pek i a ram caah a nunnak a hlan a biakam bantukin a tuah timi kha ṭha tein thanh ding si ko. A cu si loin ram caah mipi nih an cheukhat nih an chim bantukin nun ram caah nunnak pek komi si dinnak ah a paw fak i si dingnak ah ve an nunnak a liam timi hna chim kha a phung si lo tiah keimah le kam ka hmuh. Zeirel lo ralkap zeirel lo a si timi zong kha chimchih ka van duhmi a si. Le Mindat kahdohnak hin pehzul a si ve ko. Nain cunglei i Zack fighter nih bomb pong zanga pong zang hning songma pawl kha a thlak peng hna ṭhuat peng hna caah kalei khi Mindat khuachung mi AA le Brotherhood cheukhat caah a fak ngai timi kha thawngpang kan theimi a si. Inn le lo zong SS ralhrang nih duhpoah an khang cuahmah rih ko timi kha thawngpang kan theih. Le a donghnak bik ah CC operation hi hmun cheukhat ah kalpi a si i a ṭicia ka chim ah van ṭhat rih lo caah tanglei ka rong le in lang an langhter lo caah khan cheukhat kahdohnak kalpi a si. Le tluk in cu a fak rih lo i a rauh hlan ah a va fak taktak te lai nai bantuk in khan thlacam bawm hna usih law dirkam cio ko hna usih timi kha mipi sinah ka van chim khomi le update kan pek khomi hna si i a dang thawngpang tete nizan Zaanglei ka van chim kho lomi tete tuzaan The Chinland Information page ah fiang deuh tein chim kho ka van zuam te lai i tuzaan lei update kan pek khomi hna le thawng kan thanh khomi hna cu mai vial kha siseh law kan YouTube channel kha subscribe kan philh piak hlah timi mi ka bia ka dongter. God bless you all.